O! Szczęść Boże, ludkowie. Czy to wam coś mówi? Bardzo smakowity wyrób piekarniczy. Co ja tak w zasadzie według was właśnie zjadłem? Okazuje się, że kwestia jest wyjątkowo nieoczywista, bo ten wypiek w całej Polsce w różnych miejscach ma chyba tyle regionalnych wariantów nazw, co żadna inna rzecz. Otóż uwaga! Taki oto wypiek, czyli według naszej ulubionej encyklopedii Wikipedii, jest to bułka paryska. Rodzaj pieczywa, długa, cienka bułka pszenna, o długości około 30 cm, kształtem zbliżona do bochenka chleba. Zgadza się. Nosi to nazwę w różnych regionach Polski. W Łodzi Angielka. Na Podlasiu, m.in. w Białymstoku, baton. Inne nazwy: bina, bułka francuska, Francuz, nie taki. Bułka kielecka, bułka wrocławska. Na terenie województwa łódzkiego, mazowieckiego i świętokrzyskiego, wbrew nazwie, jest to określenie zupełnie nieznane w okolicach Wrocławia. Bułka wyborowa. Wyborowa kojarzy mi się z diametralnie innym środkiem konsumpcyjnym, też ważnym. Gryzka w okolicach Radomia. Kawiarka, kawiorek. Między innymi na Mazowszu, Pomorzu i Poznaniu. Kawiorka w Poznaniu. Lęga, linga lub lynga w dialekcie śląskim Górnego Śląska, ale uwaga, to nie wszystko. Parówka w okolicach Lublina. Wek lub weka na obszarze byłego zaboru austriackiego, czyli tak zwana Galicja, między innymi w Krakowskiem, oraz na Górnym Śląsku Gliwice, Zabrze, Bytom. I powiem wam, że w tym przypadku, przynajmniej jeżeli chodzi o mnie, Wikipedia jest bardzo precyzyjna i prawidłowa, bo taki rodzaj pieczywa właśnie u mnie w domu nazywało się wekiem. I dopiero powiem wam, że kiedy już jako dorosły gość zacząłem gdzieś podróżować po Polsce, poza Górnym Śląskiem, zacząłem się spotykać z tymi nazwami typu bułka wrocławska, bułka paryska. Nie bardzo wiedziałem, o co chodzi. Jaki Paryż? Jaki Wrocław? Zdawałoby się błaha rzecz, a człowiek tak naprawdę nie wie, co je. Bo raz jesz wekę, a za chwilę może już parówkę, a może nawet batona. Swoją drogą, jak w okolicach Lublina na przykład ktoś mówi: idź kup mi parówkę, to skąd ma wiedzieć, co kupić? Parówkę czy parówkę? A jak w Białymstoku ktoś mówi: mam ochotę na batona, to ma ochotę na batona czy na batona? Niewiarygodne to jest po prostu. Jaki wielki problem lingwistyczno-kulturowy potrafi zdziałać bułka. Mam nadzieję, że tym krótkim materiałem totalnie zamąciłem wam w głowie, wprawiłem was w niemałe osłupienie i być może od dzisiaj zaczniecie się zastanawiać, co wy tak naprawdę jecie. Może binę, a może wekę, a może Francuza? Swoją drogą może to prowadzić do bardzo ciekawych nieporozumień, prawda, erotyczno-miłosnych, na przykład upojni kochankowie spotykają się, prawda, dochodzi do bliskości cielesnej i, prawda, namiętny kochanek do kochanki mówi: mam ochotę na Francuza, a ona wręcza mu wek. Niesamowite. Oczywiście teraz odpowiedzialność spoczywa na was, abyście pod tym filmem na dole w komentarzu napisali mi, jak taki fantastyczny wyrób piekarniczy nazywa się w waszych stronach. Co ja jeszcze mogę powiedzieć? Co sam będziemy godać, jak nie ma nic do godania. Zostało mi ino jak zawdy powiedzieć: dziękuję wam pięknie za uwagę, pozdrowię was, a no i Putin, idi na chuj. Dziękuję.